رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا ومرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، واهدنا ووفقنا لطاعتك، وانصرنا على القوم الظالمين، وأدخلنا الجنة مع السابقين. يا عليم علمنا ويا خبير أخبرنا بحق قولك نبأني العليم الخبير وببركة بشير النذير. Para alim ulama, para habaib yang kita cintai, yang kita muliakan, yang senantiasa kita doakan mudahan mereka yang masih hidup dipanjangkan umur, diberikan kesehatan, dikuatkan dalam dakwah serta dalam penjagaan Allah, yang sudah mendahului kita dan kedua orang tua kita diangkat derajat mereka di sisi Allah dan Allah berikan keberkahan-keberkahan mereka kepada kita barataan. Para asatid wal asatidah, para keluarga barataan jamaah pengajian malam Kemis yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diridai dan diampuni serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah kita kembalikan kepada Allah yang mengistiqomahkan kita di malam hari ini. Kembali kita memulai daripada pengajian kita setiap malam Kemis. Mudah-mudahan harapan kita, niat kita dalam menuntut ilmu dan mengadakan kegiatan seperti ini dimasukkan dengan niat orang-orang yang saleh yang terdahulu daripada kita. Mudah-mudahan niatina ma'a niyatis aslafuna salihin, beserta niat-niat orang yang saleh, dan mudah-mudahan kita mendapatkan seperti apa yang mereka dapatkan. Meneruskan pengajian atau pembacaan kitab kita. Wa amar jua. Qala muallif rahimahullahu ta'ala, berkata Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, nafa'anallahu ta'ala bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa ammar rijlani fahfazhuma an tamshiya bihima ila haramin, au tas'a bihima ila babi sultanin zalimin, fa innal masyya ila salati zalamah min ghairi daruratin wa irhaqi ma'siyatin kabiratun. Fa innahu tawadu'un wa ikramun lahum ala zulmihim, wa qad amarallahu ta'ala bil i'radi anhum fi qaulihi ta'ala, wa la tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar, al-ayata. Wa huwa taksiru li sawadihim, wa in kana dzalika li sababi talabi malihim, fahuwa sa'a ila haramin. Nah, adapun ke berikutnya, yaitu Allah Ta'ala berikan kepada kita daripada panca indera yang tujuh, yaitu kita beisian batis, beisian kaki. Baisian batis ni nikmat, ya kah? Dengan ada batis kita kawa ka mana-mana. Ya, mun kada babatis, ngalih. Jadi kawa kita bajalan ka hulu, ka hilir, kita tulak ke majelis taklim, kita salat jamaah, kita kawa menuntut ilmu, kita kawa bacari, kawa maunjun, kawa ka pahumaan, bamacam-macam ai lah. Nah, lalu batis kita nini handaklah kita jaga, ujar hidin. Fahfazhuma, maka jaga. Wa ammar rijlani, adapun dua kaki itu, maka jagalah keduanya, an tamsyiya bihima ila haramin, bahwa kau berjalan dengan batismu itu kepada nang haram. Jaga. Jangan sampai kita nini batis dipakai bajalan menuju kepada nang haram. Apa nang haram? Nang ditegah oleh Allah, nang kada dikatujui oleh Allah. Lah, kemanakah? Nah, nang haram. Contoh di antaranya, ila babi sultanin zalimin, yaitu tulak ka rumah atau ke pintunya sultan yang zalim, penguasa yang zalim, orang nang zalim. Kita mendatangi baelang ke situ. Fa innal masya ila salati zalamah, karena bahwasanya berjalan ke tempat penguasa yang zalim, zalamah tu jamak lah, jadi zalamah. Min ghairi daruratin, tanpa darurat, maksudnya tanpa ada hal yang dibolehkan oleh agama, tu darurat ngarannya. Wa irhaqi maksiatin, dan mendatangi tempat maksiat, dan mendatangi maksiat, irhaq, mendatangi maksiat, kabiratun, itu dosa besar. Jadi datang kepada pemimpin yang zalim, mendatangi tempat-tempat maksiat, tempat-tempat kemaksiatan, judi, minuman keras, itulah pergaulan bebas dan lain sebagainya, itu adalah perbuatan kabirah, perbuatan dosa yang besar. Inya napa duit besar, maka kita baelang kepada seorang pemimpin, tapi pemimpin tadi zalim. Lah, karena fa innahu tawadu'un wa ikramun lahum, maka bahwasanya mendatangi pertama pemimpin yang zalim, mendatangi kawan-kawan maksiat, orang maksiat atau perbuatan maksiat, itu berarti tawadu, merendah diri, wa ikramun, dan memuliakan, lahum, bagi mereka. Sama ai membesarakan mereka, memuliakan mereka. Ya, ala zulmihim, atas kezaliman mereka. Wa qad amarallahu ta'ala bil i'radi anhum, dan sungguh Allah memelihara, memerintahkan dengan meninggalkan mereka. I'rad, berpaling daripada mereka. Tuhan menyuruh kita jangan uumpatan. Jangan uumpatan mendukung orang nang zalim. Jangan uumpatan kita ke tempat maksiat, kemaksiatan. Nah, itu. Wa fi qaulihi ta'ala, dalam firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, ujar Tuhan, "Wala tarkanu ilal ladzina zalamu," janganlah kalian kasih kepada mereka-mereka yang zalim. Jangan katuju, ujar Allah Ta'ala, mendatangi orang nang zalim. Jangan katuju bakawal lawan orang nang zalim. Kaina apa kata Tuhan? "Fatamassakum," maka menyentuh akan kalian, annaru, oleh api. Nah, kalau nyaman, senang, bakawan lawan orang nang zalim, kaina disentuh oleh api. Asalnya kita datang memang kada katuju dengan kezalimannya. Tapi lawas kalawasan, makinnya inya berbuat baik lawan seorang, bila baelang, bulik, hibak kantungan. Ya kah? Apalagi diandaknya jabatannya tinggi, atau diambungnya di situ, dipuji-pujinya, asa nahap balaluan hati, asa senang, kena datang, kena datang. Paampihannya, perbuatan zalim orang itu atau perbuatan maksiat itu di mata kita biasa-biasa haja. Jadi kalau kita ni bakawan lawan ahli maksiat, kalau bakawan lawan orang zalim, Bahayanya bisa pertama hulu menganggap kezaliman, kemaksiatan itu biasa. Kenapa biasa? Karena saban hari hudah mata itu menyaksikan. Lalu asa kada napa-napa lagi. Ketika orang ni maksiat kepada Allah, lalu hati kita asa biasa-biasa haja, khawatirnya iman hilang. Kenapa iman hilang? Rasul bersabda, "Idza ra'aitumul munkara," apabila kalian menyaksikan kemungkaran, "falyughayyir biyadik," ubah dengan tangan. Kalau kita seorang penguasa, tanda tangan, tutup, tutup. "Fa illam tastati'," amun kada kawa, "fabilisani," maka dengan lisannya tagur orang tuh, nasihati orang tuh. Kada kawa kita manasihati, "fabiqalbik," kata Nabi, dengan hati. Lawan hati kada katuju. Lawan kada katuju lawan siapanya? Lawan perbuatan maksiatnya, lawan gawian kada baiknya, kezalimannya. "Fabidzalika adh'aful iman." Nang kada katuju, ujar Rasulullah, lawan hati, tu orang nang lemah imannya. Kaya apa mun kita katuju? Ni nang kada katuju, orang melakukan maksiat, orang melakukan kemungkaran, lawan tangan inya kada ada kuasa, lawan muntung inya kada bisa menagur, lawan hati kada katuju orang berbuat kemaksiatan, orang berbuat kezaliman, kada katuju. Nang itu tu, jar Nabi, adh'aful iman, imannya lemah. "Fakaifa," maka bagaimana, "liman lam yungkir bidzalik," orang nang kada mengingkari dengan kemaksiatan itu. Apa artinya, yuk? Imannya mana? Ini tadi haja dipadahakan imannya sudah tipis. Nah, mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nuntut ilmu ini satu wasilah kita nih supaya selamat iman kita. Karena khawatirnya lah makin zaman, makin zaman, ada sebuah riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sayati zamanun ala ummati," selagi akan datang, kata Nabi, satu masa akan umatku, "la ya'riful ulama illa bisaubin hasan." Di zaman itu, kata Rasul, orang tidak kenal ulama kecuali pakaian yang baik. Ada masa, kata Nabi, "Sayati zamanun ala ummati la ya'riful ulama illa bi saubin hasanin," kecuali dengan pakaian yang baik. Artinya, orang tahu dengan ulama pakaiannya aja. Bila pakaiannya kayak ini, ulama nih. Kada tukang ubat. Ada. Saking apa? Saking karena masyarakat kada hakun mengaji lagi. Sehingga apa nang datang terima. Bila udah bepadah habaib, bulangnya ganal, iya sudah. Padahal inya lain habaib umpamanya. Padahalnya bukan ulama. Ada kaina, jar Nabi, kada kenal orang dengan ulama kecuali pakaiannya. "Wala yusma'ul Qur'an, wala yusma'unal Qur'an," dan mereka ketika itu, jar Rasulullah, kada mendengar Quran illa bisautin hasan, kecuali karena suara baik haja. Jadi Quran didengar karena suaranya, bukan diambil daripada ilmunya. Dua. Coba banding aja zaman bahari lawan ini, baik-baik urang ngaji Quran. Ya kan? Hafalan banyak-banyak. Kemudian yang ketiga, apa yang ketiga? La ya'budullah illa fi Ramadan. Mereka kada beribadah, kata Nabi, kepada Allah kecuali bulan Ramadan. Bila tuntung Ramadan, taqabbalallahu minkum. Quran kada lagi, witir ditinggalkan. Dan menjaga nafsu sudah ditinggalkan. Jadi Ramadan aja, model kayak odong-odong aja nih. Pas bubulanan tuh ngarannya bulan-bulanan, datang bulan Ramadan, seberataan. Lah, seberataan mulai status, mulai napa ngarannya nih, stiker, lain sebagainya. Ibadah terus nih. Ada, ujar Nabi, satu masa tiga macam ini datang kepada umatku, orang tidak kenal ulama kecuali pakaian yang baik. Orang tidak mendengarkan Al-Quran kecuali suara yang baik, kecuali suaranya aja. Dan orang kada beribadah kepada Allah kecuali bulan Ramadan. Bila sudah datang ini nih, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apabila sudah terjadi ini, fayabtaliyahumullahu bisalasati asya, maka Allah bala kepada mereka itu tiga macam bala. Ada tiga macam bala. Yang pertama, yusallitullahu sultanan jairan, maka akan diangkat kaina sultan yang zalim, pemimpin yang zalim, pemimpin yang zalim. Yang kedua, wa yarfa'ullahu al-barakata, Allah angkat keberkahan. Dua, Allah angkat keberkahan, kada beberakah lagi. Mulai apa namanya, macam-macam kada beberkah. Usaha kada beberkah, umur kada beberkah, kesehatan kada beberkah, harta yang dimiliki kada beberkah, anak kada beberkah, kehidupan kada beberkah, rumah tangga kada beberkah. Apa tu berkah? Ziyadatul khair, kada betambah kebaikan. Kan kalau kita dapat rezeki, rezeki itu beberkah, maka rezeki itu akan mendatangkan kebaikan. Udah hilang kada beberkah, asa kada berasa, kurang aja. Padahal caka ibarat di, apa ngarannya, hitung-hitungan, caka rezeki betambah pada tahun dahulu. Maka caka rezeki tu bisi duit tabanyak pada urang bahari, bakoleh banih tabanyak pada urang bahari, tapi urang bahari beberkah. Satahun ada haja, dalam 2 tahun tu baras nang 2 tahun tu, banih 2 tahun ada haja. Wahini jangan 2 tahun, 2 hari habis sudah. Mana abahnya ja banihnya, inya sudah tadi imbah turun di kumbin ku, wah, jual di kiau pambalantikan sudah. Paampihannya napa, kalau biasanya setiap tahun bazakat ni kada bazakat lagi. Kenapa ja? Kada sampai. Nyapai kada sampai. Bila sabuah jual langsung kada bahitungan, nemu sampai ya. Kalau dahulu kan dikumpulakan, diangkut, digumba, dilabang, ditakar, bejirit kadutnya. Ha, pangulu gin lalu tahu, eh, ini kam sampai jakatnya ja pangulu. Ya kalau, wah, ini kada tahu lagi. Ini keberkahannya. Usaha nang hampir banyak berkahnya tu adalah kita betani. Kenapa demikian? Orang pegawai belum tentu saban tahun kawa bezakat. Orang beusaha apakah? Tapi kalau kita betani, mun sampai 100 balik bezakat saban tahun, padahal bahuma kada berarti banyak kada. Inya amun kita nawaitunya handak bezakat. Tapi amun tadi kaitu tadi ya kalau napang, eh, nah tasarah aja ja nah kadutnya. Pembelantikannya langsung ke situ, aku jadi rumah aja kena WA aku beberapa kadut, mbah ikam am. Nah, mudah-mudahan kita lah termasuk orang yang digigihkan nuntut ilmu nini. Nuntut ilmu nini. Dan supaya kita selamat. Nah, keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ujar Tuhan, jangan merasa nyaman, jangan merasa tenang, bakawal lawan orang nang zalim, bakawal lawan orang ahli maksiat. Khawatirnya kenapa? Ketika kita bakawan lawan mereka itu, yang pertama kita kan wajib menagur, amun kada menagur, sangkahnya bulih haja. Siapa tahu inya malakuakan kemaksiatan tu ngarannya kada tahu. Inya kada tahu pada kada bulih, gawinya haja. Kita nang tahu kada menagur, paampihannya kita nang banyak dosanya. Inya babuat dosa tanpa pengetahuan, kita kada menagur, padahal mengetahui. Kada ja kawan ai, aku ja handak membawai haja. Handak bedakwah, bagus. Tapi amun larut jua, tu sama ja orang tukang tangkul atau apa ngarannya, maklar. Yo rantau, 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 rantau ja. Sakalinya seorang bebuat ke mutur Barabai, kada mau sampai ke Rantau. Itulah, mudah-mudahan kita ditulungi Allah. Jadi kita, apa ngarannya, gunakan batis kepada nang baik. Kalau kita nih, batis kita gunakan melangkah ke tempat taklim, ke masjid, salat berjamaah, hanya sabalah-sabalah batis maangkat, sudah am dihitung pahala. Sabalah angkat, dihapus dosa. Sabalah angkat, diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada langkah yang paling dicintai oleh Allah kecuali dua langkah. Satu langkah nang ia langkahkan menuju salat jamaah, satu langkah yang ia langkahkan untuk bersilaturahmi. Makanya kita kaya malam Kamis nih, niatakan di hati kita bakumpul nih silaturahmi. Karena kalau kita niat silaturahmi, niat taklim, niat kita baca salawat, niat kita menjaga diri daripada maksiat, berbagai macam niat-niat kita kebaikan, maka sabuting niat baginya satu kebaikan. Nah, 10 kita niatnya, 10 kebaikan. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah. Wa huwa taksiru lisawadihim. Karena mendatangi orang zalim, begaul lawan orang ahli maksiat tadi, itu berarti taksiri lisawadihim, memperbanyak jumlah mereka. Memperbanyak bilangan mereka. Nah, itu jamaah mereka. Wa in kana dzalika lisababi talabi malihim, sekalipun yang demikian itu kita mendatangi rumah pemerintah nang zalim tadi, atau kita bakumpul lawan orang nang ahli maksiat tadi, karena sebab bukan untuk maksiatnya, bukan kita mendukung kezalimannya, cuman handak duitnya. Sekalipun itu taumpat jua. Fahuwa sa'a ila haramin, maka itu berarti berusaha kepada nang haram, berjalan kepada nang haram. Wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Man tawada'a li ghaniyin," siapa ujar Nabi orang tawadu bagi orang kaya, salihin, yang saleh. Ini orang sugih. Orang sugih, orang sugihnya ni saleh. Arti saleh baik. Arti saleh itu kan inya menggawi nang disuruh oleh Allah, meninggalkan nang dilarang oleh Allah. Orangnya saleh lah, nang sunat digawinya. Orangnya kaya, saleh. Barang siapa, kata Nabi, orang tawadu, merendah diri kepada orang yang kaya, yang saleh, tapi dia tawadunya, merendah dirinya, liginahu, karena kekayaannya, bukan karena kesalehannya. Contoh, Ustadz Arsad sugih banar, bus kalangkala. Iih, mengirim ke Amerika, kalangkala nih. Jaruk kalangkala. Sugih banar, beliau saleh. Lah, orangnya saleh. Betamuan kita. Kalalu kita ni tawadu lawan beliau, tapi tawadunya, merendah dirinya karena hidin sugih, bukan karena saleh, karena sugih. Jadi kan kalau kita manunduk-nunduk, anu, kalau minda besalaman hidin mangarasak tangan gitu nah. Dapat bus kalangkala nih. Apa ujar Nabi? Siapa orang tawadu bagi orang kaya yang saleh karena kekayaannya, zahaba sulusa dinihi, hilang 2/3 agamanya. 2/3 hilang, jadi tinggal sepertiga aja lagi agama. Wa hadza fi ghaniyin salihin, nang kaya ini orang tawadu kepada orang kaya yang saleh. Fama zannuka bil ghaniyyiz zalim, maka bagaimana pendapat Anda kalau nang didatangi orang kaya yang zalim? Orang kaya yang saleh aja didatangi lalu kita tawadu kepadanya karena kekayaannya, bukan kesalehannya, itu sudah 2/3 agama hilang. Kaya apa orang mendatangi orang yang kaya yang fasik, orang kaya yang zalim? Nah, maka bagaimana itu lagi lah? Nah, itu. Wa alal jumlah, jadi atas walhasil, wa alal jumlah wa walhasil, faharakatuka wa sakanatuka, maka gerak dan diammu, bi a'daika, dengan anggota-anggotamu, ni'matun min ni'amillah. Jadi secara jumlah, secara keseluruhan atau kesimpulan, setiap gerak dan diam kita, gerak mata, gerak muntung, gerak telinga, gerak tangan, gerak perut, gerak batis, lah, itu adalah nikmat min ni'amillah, nikmat Allah. Kita kawa bejalan, itu nikmat banar. Pabila kawa kita mengetahui nikmat bejalan tu nikmat, lamun sudah datang asam urat. Mun asam urat nang kada kawa didatakan, dijajakakan tu Ustaz Arsad ai, ya Allah. Ih, sudah lumpuh, hanyar menangis, "Ya Allah, tolonglah aku salat berjamaah." Han hudah hanyar tahu. Nikmat itu tuh. Jadi ujar Imam Ghazali, diam dan gerak kita itu nikmat dari Allah. Jadi kawa kita berdiam nih nikmat. Coba mun bergerak tarus, nah, bergerak tarus, ah, ngalih jua, ya kan? Muntung nih, nah, bergerak tarus, ya kan? Ini nikmat dari Allah. Diam kawa, bagarak kawa, diberi tolong oleh Allah, diberi hidayah. Kita ni kada tarasa, selalu hidayah Tuhan tu lawan kita kada henti-hentinya. Ni nah, ni nih, air, banyu. Ni tangan kita. Lihat, ketika kita handak minum, diberi rasa oleh Allah handak minum. Sebelumnya diulah haus, lalu ditimbul handak minum. Caka lain pangalih, pas haus maka handak makan, ngalih lah. Hidayah Tuhan handak minum. Lalu kita maambil nih, tangan digarakakan oleh Tuhan. Ya kalo? Diangkatakan, diberi petunjuk ha pulang, kada ka hidung, ka muntung. Itu hidayah Allah. Jadi handak melihat Tuhan tu kada henti-hentinya lawan kita perhatian, lihat semuanya tu adalah petunjuk Tuhan. Itulah kita kawa bacakut kaini nah. Han. Makanya ujar urang rukun Islam tu nah kaini nah. Lima kalo lah. Ni agama nah. Nah, mun kaini pisit Sairudin ai kada kawa digoyang-goyang. Nang perlu banar diperhatiakan dua. Coba lihat. Amun urang kada haji, ni umpamanya sahadat, salat, puasa, jakat, haji. Urang kada haji, gugur lah? Kada kalo. Inya kada mampu, kada kawa tulak haji. Kada apa. Lalu nang kedua kada bezakat. Inya napa? Kana habang, jua kada bezakat. Kada apa. Kada puasa, inya dalam perjalanan atau garing, masih. Coba mun kada sembahyang. Napa nah kira-kira? Gugur. Makanya dikatakan as-salatu imaduddin. Nah, naklah agak rukun Islam berapa rukun Islam? Berapa? Lima. Pertama, yang kedua, sembahyang. Yang ketiga, yang keempat, yang kelima, naik haji. Ini agama, naklah. Kita agama Islam kan? Nah, kawa kalo mencakuti? Urang kada kawa karena karuna dulu kada kawa naik haji. Agama tetap berpegang. Usaha macit kada kawa bejakat lagi, tetap baja. Kada kawa puasa, mah kronis. Kada mahir lain pang. Anu, ada banyu tawar anti haus lain. Nah, kada puasa, masih haja agama terpegang. Dua tertinggal, syahadat dan salat. Coba kada sembahyang, gugur. Jadi jangan coba-coba kita kada sembahyang. As-salatu imaduddin. Nah, artinya pengikat agama salat. Nah, ini. Itulah. Jadi artinya kita ini nih dijaga banar salat kita ini. Jadi digarak dan diam kita itu adalah nikmat daripada nikmat Allah kepadamu, fala tuharrik syai'an minha fi maksiatillah, maka janganlah, fala tuharrik, maka jangan kau gerakkan sedikit pun daripadanya anggota itu pada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala aslan, sama sekali. Wasta'milha, dan gunakanlah gerak diammu itu fi taatillahi ta'ala, pada taat kepada Allah. Ha, gunakan gerak dan diam kita taat kepada Allah. Gerak kita, diam kita, muntung. Kalau kita kada bepandir, berarti bediam. Bila kita begarak, berarti bepandir. Maka pandir kita dalam taat, diam kita menjadi taat. Mudah-mudahan ditulungi oleh Allah Ta'ala. Wa'lam, inggit situ hulu lah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita hidayah taufik, apa yang kita baca kawa taamalakan sehingga menjadi keberkahan bagi hidup kita dan keluarga kita. Sebelum ulun tutup, pengumuman bagi kaum ibu-ibu, insya Allah isuk hari kembali dibuka, dimulai pengajian kita khusus bagi perempuan. Dan isuk kita berbarengan dengan membaca manakib Sayyidah Ummina Khadijah dan Syekh Abdul Qadir Jailani, juga keberkahan daripada Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dengan baju putih kalau ada. Nah, jadi tolong disampaikan kepada saudara-saudaranya. Kita tutup dengan sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan keberkahan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa.